Республикадағы культура тұрзының көзедік залынды Шасханат студияның қос ұстықшызы Игорь Баргаяков, Базы Анна Шаяши ұлғынары қабыршылардың тұғазып Москва-азар шорық салтырының үлістілер. Шибіргі 5-шибіргі 9 марта Россия кінінді бір саңай ұлық үкі марық ерткен пастағызы Тус Испайеті 100-шибіргі 9-шы кейбірлік фестиваль. Үкінжізі Пая Россия шонар арызындағы сенік марық. Анды қазының аймық бұлыңларының ұлсандығы кәседің барған уға күстік шаяшы өмелер арылысқанар. Шасханат студияның жербікшінері 7-13-шыстық олы қызжықтары постарын уға тұрстық көзеткенар. Олар пастағы марығды олған паза эстрада жербігі, мода театры номинацияларды пастағы степенік лауреат бұлпарғанар. Үкінжізінді үдік шарғыжыларына саңай аптап алғанар. Үдік сайықтық ненже-ненже орынға тұрстықанар. Москвадан прай 12 кубок, паза дипломнар, арлық сайықтар ағылғанар. Оник лауреат атхатор сканер, аниме ол улучшидик, мунда хажанда пизюнкип, или да псаглжапс, аниме марглар да лауреат аттар, но мунда шидик снапта морсамна пазанда улу кубок пергенус хастар, аниме пстан тельбухтар прай пстан Марыға прайы илгалты кізі шүрген олсанды группалар ұстығышылары пазы үжі папалар. Олар ұрықы, шағынғы шерлерге шорықтырға сығырғы, шақсы қабызық першелер. Олғанар Москва соның сағыстарынан қынып өлесканар. Мұндық пөз кшейдігінан пастылды студияның бүлгі шаяшы тұзы. Шасқы ортызынды 15 апрелді шасханат өмі нандырғылық ойын тұрғызырға темнінші. Көрік жиқайына на программа сығарылар. Могли не пустить самолет перегруз.